Chief Minister-ni jikgipako man·e namen rasong gnangenga ine aganonga aro bang·bata lecture-rangon da·ode jechiba chinga campaign ka·engachim uano jiksesaan chingade saksa sakgipinko rasong on·na nangdrikanio ga·akenga, maina biaba party president ong·e, Chief Minister ong·e kam ka·anio aro angaba uni jikgipa ong·e da·alo candidate ong·anio bang·bata changon ua chingade rasong on·grike ga·akenga, indimangba nokode baking cooking jegrikna ong·ane. Candidate ong·e da·alo ian skanggipa changna re·baenga. Unigimin na·simangni ia gitimo napna, na·simangko grongna, mikkang pa·na, de anga da·alo na·simangni candidate ong·e re·baenga. Election-ni kattarangko na·simang sakantian bang·e knaaha. Aro da·alo mongsongbatgipa kattarang ia an·chingni NPP party-ni giminba da·o mangmang an·chingni Jowaini MLA na·simangna name agan talate on·anirangko dakaha. Aro ia kattarangko na·simang name knadrikgenchim ong·ode, da·alo bia na·simang sakantikon sing·enga. NPP party Garo Hills-o atchigipa party ong·e, chinga Jowai Khasi Hills-ni manderang support ka·e, da·alo na·simang support ka·jawama ingipakoba sing·paenga. A·chikrang ong·e, na·simangni A·chik CM-na dongpae na·simang jak on·pajawama ingipakoba sing·paenga. Aro iakon anga bang·bata angni meeting-rangoba agan talatronga. Da·alo NPP party ian Garo Hills-o atchigipa party ong·genchimoba, Khasi Hills-oba, Jaintia Hills-oba, North East gimikkon da·alo bang·a ra·chakaniko man·enga. Aro uandake da·alo chingni MLA-rang, NPP party-ni MLA, Meghalaya-son ong·ja, indiba Manipur-o, Nagaland-o, aro Arunachal Pradesh-rangoba MLA-rang man·pae, ia North East gimikna rake ku·rangrangko on·e kamrangko ka·enga. Aro ia India gimikko da·alo National Party-ni status-ko man·e dongenga. Ia NPP party da·alo a·bri a·kawerango donggipa manderangna mongsongbate an·ching tribal-rangna kam ka·gipa party ong·chongmota. Aro ia North East gimikna indaken da·alo rake kam ka·na man·enga. Aro mikkangchiba chinga ia NPP party-ko dal·bata chubata gadangona ra·ange a·bri a·kawe donggipa manderangna, an·ching tribal-rangna ku·rangko on·na, tribal-ni rights-rangna fight ka·nagipa party ong·chongmota. Aro ian an·ching a·brini manderang apsan ong·jagenchim ong·ode, an·chingona national party gipin Indiani bakrangoni re·bagipa party-rang an·ching uako maidake ra·chakgen? Da·alo an·ching nangchongmotenga, North East-ni manderang apsan ong·e janggi tangna nangchongmotenga. An·chingni nangnikanirang namen dingtanga aro an·chingko re·dilgipa, uigipa mande an·chingni leader-rang namen komienga. Unigimin da·alo an·chingni a·dokni Chief Minister-ko, Conrad Sangmako, North East-ni konachi, wikchin, salaramchi, salgrochi, bang·a biaprango uko da·alo ra·chake, an·tangni dilgipa ine seoke manderang da·alo uko okamenga. Aro an·ching una jak on·jagenchim ong·ode, uni mikkango an·ching donge una jak on·jagenchim ong·ode sawa on·gen? Ukon da·alo ua janapengachim. Unigimin an·ching A·chik ong·e rasong chana nanga aro una an·ching bilko jakko on·e uni re·dilanio ka·donge un baksa donge na·an chingni dilgipa ong·jok ine ra·chake hai an·ching un baksa re·na. Aro da·alo uni ia re·mikkanganio Gambegre area-ni manderangkoba apsankon anga aganna sikpaenga. Na·simang re·anggipa changrango NPP party-na pun-na cholko man·jaha, pun rikjaha. Indiba ia by-election da·alo na·simangna namgipa chol ong·enga. NPP party baksa bakrime na·simangna da·alo chingni mongsonggipa tom·bimongarango na·simang pilak chiniate nibo, bang·bata polling station-rangon, bang·bata gittimrangchin jeba chingni da·alo dilgipa re·angenga, na·simangna mingsako aganenga. aro uan development-ko aganenga. Na·simangni songnokna namgniko ka·na aganenga. Gipin party-ko chonnikna chinga re·bajaenga, gipin candidate-ni kosako aganna re·bajaenga, indebongba public-na mingsonge da·alo chinga mai miksonganio kam ka·enga, maiko dakna sikenga, uan chingni skanggipa miksongani ong·a, aro ian chingni skanggipa duty ong·e development-ko na·simangna on·na re·baenga. Aro da·alo na·simang an·tangtangon iko sing·pile badia party-na an·ching pungen uko chanchie name chanchianiko dakna nangenga. Government-o donggipa party-na pungenma, opposition-na pungen, iakon na·simang da·alo sakantian choose ka·na nangenga, basena nangenga. Aro anga chanchia da·alo Darakgre polling station-oba da·alo sorkari baksa dongna sike NPP party-kon ra·chakchongmotenga ine anga chanchia. Jegita da·alo na·simang ia meeting-ona re·baaha, uni angni nikani gitade na·simang apsan ku·cholsan ong·e, ku·monge da·alo kam ka·aniko mesokchongmotenga aro ian namgipa chanchiani ong·a. Da·alo anga na·simangni gitalgipa candidate ong·e re·bagenchim ong·oba, na·simang angko ra·chake da·alo ang baksa dongna na·simang chanchienga ine anga ma·sisoenga aro namgipa koborrangko knaenga. Iana anga na·simang sakantikon mitela aro anga dingtangmancha iako agana sika. Anga da·alo na·simangna dangdike on·na re·baengon na·simang angna cholko on·e nibo. Anga angni man·a dipat, changa sapa dipat kamrangko ka·na joton ka·gen. Da·sio na·simangni songni pagipa, an·chingni NPP party-ni Chief Organizing Secretary-ba ong·achim, aro ua janapengachim. Re·anggipa somairango an·chingni Chief Minister-ni mamagipaan maidake ja·gamrangko an·tangni tarigimin kamrangko ua donangaha. Aro iako aganengon ua aganengachim jikkoba gnigipako inoniko ra·angahana. Aro haida, da·alo anga kusi ong·a, na·simangni angan candidate ong·e re·baenga, angni segipa re·bajaenga, haida biaba development-ko ka·angan baksan jik gnigipakoba inoniko ra·angna dongachim. Unigimin anga chanchia ian namgipa chol ong·aha, anga re·baska bini bodolmo. Indiba chinga bang·bata manderangan chingko indineba aganronga. Da·alo na·simang Chief Minister-ni jikgipako man·e namen rasong gnangenga ine aganronga aro bang·bata lekcharangon da·ode jechiba chinga campaign ka·engachim uano jiksesaan chingade saksa sakgipinko rasong on·na nanggrikanio ga·akenga, maina biaba party president ong·e, Chief Minister ong·e kam ka·anio, aro angaba uni jikgipa ong·e da·alo candidate ong·anio, bang·bata changon ua chingade rasong on·grike ga·akenga, debangba nokkode baking kuking jegrikna ong·ane. Jeba ong·bo. Ede, anga chanchia gimik jiksean, jikseni gisepon ong·aia. Ia dake ong·genchim ong·oba, da·alo chinga sakgnian a·songna jatna kam ka·na re·mikkanganiko dakenga. Aro ango namen experience komigenchim ong·oba, da·alo uni didiachi, uni chol on·anichi, angaba ia re·mikkanganiko dakenga. Unigimin anga chanchienga, angaba bang·a dakchakaniko uni palo man·gen. Aro jegita angaba una South Turani MLA ong·e, bina jikgipa ong·e dakchakengon angaba chanchisoenga, Gambegre-ni anga mikkangchi MLA ong·genchim ong·ode, uaba angni segipa ong·e angna bang·a dakchakaniko on·chongmotgen ine. Unigimin bang·bata manderangan da·alo chingko aganenga, buy one get one free ine aganenga. Aro angni chanchiani gitade, ja·mano na·simang nisoaibojok, Gambegre area-na ua dingtangmancha bang·bata development-rangko on·ama on·jama, bini gisik ango donggenchim ong·oba, angni gisik bio donggenchim ong·oba, development-ni kamode angaba agana man·jamo. Unigimin mikkangchi an·ching nisoainaha. Haida jikgipa ong·ani gimin bang·bata development-ko Gambegrena on·ama ong·jawa. De, indakede ong·ja. Ua da·alo je area-ni manderangnaba pilak MLA-rangnan apsan dake da·alo development-koba sualanirangko dakenga. Aro jegita ua rake Meghalayana kam ka·enga. Shillongo ong·ja, Jowaio ong·ja, Turao ong·ja, pilakchin ua apsan dake da·alo sualgrike kam ka·enga. Aro ian dake an·ching kam ka·gipa mandeko mikka man·chongmotjawa ine anga ma·sia, maina uni chanchianirangko, ning·tue chanchianirangko anga uni jikgipa ong·e da·alo ma·sia. Aro uno nama chanchiana agre, public-na dangdike on·ana agre, gipin gisik dongchongmotja. Aro ian uni mingsonggipa, skanggipa, nangchongmotgipa chanchiani ong·e ua da·alo politics-oba mikkange anga chanchio uni a·sel una nokgipaba aro public-ba bang·a support-ko on·chongmotenga. Maina iano togiani dongchongmotja. Jegita mande an·tang gisiko dangdike on·na sika, uade mikkangode mesoktelaia ine anga na·simang sakantinan agana sika, unigimin public-na ka·saanio mamung donmoani dongja. Mandeni bewalo, mandeni kamo ma·sichongmotaia. Bang·gija kattarangko agane, anga ia angni agananiko iano dontongna sika. Somoirang re·angaha aro bang·a manderang agananiko dakaha. Pile na·simang sakantikon ia meeting-ona re·baanina anga mitelna sika. Aro dingtangmancha na·simang sakantikon da·alo ia tamo grongna anga kusi ong·beaha. Aro bang·a somoirangko ra·genchim ong·oba, bang·a somoirangni ja·man anga da·alo na·simangni gittimona sokbagenchim ong·oba, da·alo angko na·simang sakantian nisamsoaha. Unaba anga na·simang sakantikon dingtangmancha mitela.